إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سالم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu halaman 17. Ya kah? Halaman 17 lah. Yaitu yang diharamkan karena hadas kecil, hadas junub, dan haid. Nah, jadi apa-apa aja nang diharamakan bagi urang nang kada baudu, urang nang junub, atau urang nang haid. Kemudian kita baca kitabnya, Faslun. من انتقض وضوءه حرم عليه أربعة أشياء. الصلاة والطواف ومسح المصحف وحمله. Barang siapa yang batal wudunya, artinya apabila kita itu kada baudu, maka haram baginya melakukan ampat perkara. Jadi bila kita kada baudu atau bahadas kecil, maka haram bagi kita itu menggawi empat perkara. Yaitu yang pertama, sembahyang. Nah, jadi kada bulih sembahyang itu kada baudu, maka hukumnya haram. Kemudian ujar Datu Kalampayan, haram bagi orang yang tidak berwudu sembahyang, kada bulih. Sekalipun ujar Datu Kalampayan, sembahyang jenazah. Nah, jadi bila kita kada baudu itu haram sembahyang fardu, haram, kada bulih kada baudu, langsung aja sembahyang. Atau sembahyang sunat, haram jua, walau sembahyang duha misalnya. Kada baudu, haram hukumnya. Atau sekalipun sembahyang jenazah atau sembahyang mayit, maka disuruh jua kita itu baudu jua. Nah, jangan kada baudu. Jadi sembahyang wajib baudu. Iya, jar guru ada kisah kalo lah. Ini kisah guru jadi kisahkan nih. Ada kisah jar sidin urang di dalam hutan ja gawiannya. Kada tahu di manusia, di hutan aja begawi. Imbah itu bulik ke kampung. Iih, urang nang begawi di hutan tadi. Bulik ke kampung, duduk santai bekakawanan nih. Sambil baadu kantut. Artinya kada baudu tu lah. Sawat baadu kantut tu. Iih, sakalinya sampai waktu sambahyang. Umpat jua sakalinya sambahyang nang tadi. Umpat jua sambahyang. Lalu ditakuni urang. Jar urang, "Kanapa pian ni sembahyang kada baudu? Maka kami tahu tadi dudukan tadi bakantut pian. Kanapa jadi kada baudu nih?" Lalu dijawab sidin, jar sidin, "Untung jua unda hakun sembahyang." Nah, luput jua inilah. "Untung jua ja aku hakun sembahyang." Lalu baucap, "Untung jua aku hakun sembahyang. Aku pang ja di hutan nih 4 tahun, 5 tahun hidup sorongan. Unda sembahyang kada baudu, kadada ai nang managurnya ja. Inya teh amun di hutan bagana," jar guru. Han. Jadi aneh jua manusia ngini. Nah, jadi kada boleh lah sembahyang itu kada baudu, hukumnya haram, kada boleh. Nya kaya inilah hukumnya, supaya kita memudahkan paham tuh. Misalnya kita sembahyang, kalo lah, sembahyang. Imbah itu kita ni handak banar takantut sudah. Nah, handak banar takantut. Lalu kita capat, ya kalo, baca tahiyat. Nah, ketika kita handak takantut tadi, asal sampat maucap "Assalamualaikum." Nah, ingkas itu ja, soh dah sembahyang kita. Asal taucap salam nang pertama. Itu gin ingkas, "Assalamualaikum warahmatullahnya" jangan disambung lagi. Tapi waktu handak takantut tadi beniat di hati. Kita kan sakali salam ja. Sahajaku sembahyang ni sakali salam ja nah. Parut sudah kada kawa manahan lagi. Jadi waktu handak takantut tu, "Assalamualaikum," tut ja, kada apa-apa lagi dah. Salamat dah. Tapi apabila "Assalamualaikum" selesai kalo, ah, tanggung lah ja. Tarusakan ja dah. "Assalamualaikum warahmatullah," pulang ka kiri. Nah, maka hukumnya haram tu. Nah, itu. Jadi kada boleh ditarusakan lagi. Bila sudah handak takantut tu sakali ja salam sudah selesai. Jangan ditarusakan lagi tuh. Nah, tu hati-hati banar ya kalo lah. Nah, sama aja jua sembahyang jenazah. Ya kah? Kada boleh kada baudu. Sembahyang jenazah kada baudu, baancap-ancap. Jar urang, "Kanapa nyawa sembahyang jenazah nih kada baudu?" "Kena unda kada dapat amplop," jar. Nah, ya kah? Itu karena amplop pulang. Hiih. "Kada dapat kena unda amplop," jar. Hiih, jadi maka ada baisi dalil pulang jar guru. Kisahnya urang alim ja nih. As-salatu lugatan ad-doa. Sembahyang itu pada logat doa ja kalo ja. Mau ada pulang bisi dalil nih. Tatap aja kada bulih lah. Iih. Sembahyang jenazah langsung aja kada baudu, kena kada dapat amplop jar. Ini ada kisah lah, kisah guru nang nyata jua tu lah, jar sidin. Aku bisa mengalami sembahyang urang mati nih. Jadi kan inya lain pang kita di Banjar nih lah. Kita di Banjar nih kebiasaan lah amplop fardu kifayah tu ka rumah menjulung ya kalo. Nah, menjulung ka rumah. Tapi di lain ada kada kaitu. Hatan sembahyangannya tu menjulungnya. Jadi imam jar guru dijulungi, ampun sidin dijulung sudah nang di waktu mayat handak sembahyangakan tuh. Jadi sap nang pertama nih dijulungi ja sudah amplop. Sap kedua nih ngini kosong. Kosong. Jadi ujar nang sap nang pertama, "Maju, maju, maju, maju." Jadi jar nang sap nang kedua, urang balum dapat lagi. "Kaina dulu, kaina dulu," jar. "Kaina dulu, maju," jar buhan sap nang pertama. Lalu ai nih nang ampun nang apa, keluarga nih menjulungi amplop. Nah, jadi di sap nang kedua, "Maju ja." Nah, hanyar ja buhannya majuan, bah. Kada paham ja buhannya sap nang pertama nang ini. Urang belum dapat lagi, disuruh maju. Aduh. Tapi ganal pian pahala menyembahyangakan urang mati itu ya kalo. Nah, sakali menyembahyangakan itu seperti Gunung Uhud pahalanya, ganalnya tuh. Jadi istilahnya dapat kah amplop kada kah, mun kita kada haur kawa mahadiri, bagus mahadiri kaitu nah. Nah, itu kisah aja pang lah. Nah, jadi sembahyang fardu kifayah, nah wajib jua kita itu baudu. Jangan sampai sembahyang mayat kada baudu. Ini kisah, banyak kisah aja hari ini kita ya, kalau santai aja nih. Cuma kisah ini ada hubungannya jua lawan nang di sini. Ada jar guru bahari, urang nang ini nah, imbah garing, imbah garing, anu, baduit kadada jua, parut lapar pulang, mandangar urang sembahyang fardu kifayah, handak ai umpat jua, padahal kada tahu ilmunya. Nah, nang ini kita. Jadi kita perlu banar nang ini. Bila kita jadi napa aja, jadi apakah, jadi apa, itu perlu kita ilmunya tahu dulu. Belajar lawan guru dulu, jangan sembarangan kita. Perlu belajar. Ini contoh nah. Jadi merasa awak pina gagaringan, duit kada beisi. Ujinya urang sembahyang fardu kifayah ni kebiasaan dapat duit. Padahal kada tahu ilmunya. Kada suah nang kayapa belajar sembahyang fardu kifayah tu kada tahu. Jadi sembahyangan ya. Jadi jar imam, nya kan ampat kali takbir kalo lah. Allahu Akbar. Jadi umpat ai jua inya tadi. Allahu Akbar jar. Imbah itu nang takbir kedua, imam takbir kedua kalo lah. Allahu Akbar. Nang ngaran urang seumuran kada bisa umpat sembahyang mayit, harau sakalinya rukuk sidin, no aja sidin. Rukuk. Jadi urang abut. Jadi inya jinya supan banar nah, kanapa unda ni rukuk, urang kadada nang rukuk ngini. Han, ini lantaran kada beilmu, han, itu kaya kita hati-hati banar. Jadi cuma inya ning ini jar guru hebat, anu, politiknya hebat, akalnya tuh tercerdas. Di waktu unda rukuk tuh jinya, daripada unda supan, langsung ini pura-pura siup, mau berabah ai langsung mau. Jadi abut ai urang, oh siup jar urang. Urang tahu ja imbah garing jua kan, oh siup jar urang. Biar ja imbah tuntung ni kita angkat ja. Imbah tuntung tu salam sudah imam, lalu diangkat urang ai, alhamdulillah jinya, urang kasian lawan aku, banyak urang memberi duit gara-gara siup tadi. Han, ya kah? Itu lantaran akal aja pang lah. Han. Makanya akal ni kita jangan sampai kita rusak ya kalo, akal ni larang harganya. Jangan sampai narkoba, nah jangan ada di utak kita. Nah, apalagi nang aja. Apa ini tuh? Hah? Apa? Wah, lempok. Nah, itu merusak jua lawan akal. Jangan sampai itu umpat-umpat nang malempok. Haram hukumnya nintu. Nang pintar jadi bubungulan jadinya nang itu. Sawat 3 bulan gin misap nang itu. Kada pintar lagi. Nah, ya kah? Nah, jadi sembahyang wajib, sembahyang sunat, sembahyang fardu kifayah itu wajib kita itu baudu. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Sabilal nih, ujar Datu Kalampayan, "La yaqbalullahu," tidak menerima oleh Allah, "salata," akan sembahyang, "ahadikum," salah seorang daripada kamu, "idza ahdasa," apabila inya berhadas, "hatta yatawadda'a," sehingga inya itu baudu. Jadi jar Nabi, bila urang itu kada baudu, maka urang tu sama kada sembahyang. Maka hukumnya haram. Nah, hati-hati banar tu kita ya kalo lah. Nah, jadi sembahyang ini boleh ada nang kita itu boleh kada baudu. Nah, ini kita pembicaranya ke sini pulang. Tadi kan bilanya sembahyang kada baudu haram kalo. Ini ada sembahyang nang dibolehakan kita itu kada baudu. Misalnya kita itu disandra urang. Misal, ya kalo, pambakal misalnya, kan disandera urang misalnya, bahwa jar urang ni awak ganal, parut ganal, bisa bos batu bara ni jar urang, ya kalo. Disandera urang ai sidin di dalam kamar situ, banyu kadada, debu kadada, debu kadada jua napa. Jadi kayapa caranya? Jadi di dalam kamar situ sembahyang ai, sembahyang menghormati waktu. Cuma bila kena imbah tuntung disandera urang, wajib diqadha baasa pulang. Jadi niatnya sahajaku sembahyang fardu juhur karena menghormati waktu. Nah, boleh tu misal contoh nang tadi kaya disandera urang tadi. Nah, atau kita itu dalam keadaan garing, sakit keras, di rumah sakit misalnya. Nah, ini bisa terjadi. Empos menyeraput di awak, najis banyak, mungkinlah kita baudu. Nah, jadi caranya kada usah diudui lagi. Lah sembahyang menghormati waktu. Mbah baudu kada kawa lagi, awak rasa banyak najis di awak sudah. Jadi waktu di rumah sakit tu sembahyang ja, sahajaku sembahyang fardu isya menghormati waktu, niatnya kaitu. Jadi kena seandainya kita sembuh, berapa hari kita garing? 10 hari, maka 10 harilah kita bayar qadhanya. Nah, jadi kada boleh kada sembahyang lah. Nah, wajib sembahyang tu. Walau dalam keadaan garing, karena sembahyang ini selama akal kita itu ada, maka wajib sembahyang selama akal kita itu masih ada. Atau boleh sembahyang ini kada baudu, sembahyang kita itu misalnya di dalam pesawat. Ini bisa terjadi urang bahaji, ya kalo, musim haji nah. Atau baumroh. Nah, mungkin lah ada di pesawat situ ada banyu, ngalih kalo. Debu ngalih jua, ada aja debu di kaca itu lain. Kalau tayamum itu debunya itu debu tanah. Kada boleh debu nang di kaca-kaca tuh, nang di bangku-bangku pesawat itu debu AC ngarannya, kada sah dipakai sagan tayamum, kada boleh. Jadi di waktu kita di pesawat itu sembahyangnya menghormati waktu jua. Sampai kena, sampainya ke mana ji imbah tu, ke Madinah kah Makkah kah? Hah? Nah, sampai di Jeddah kena hanya diqadha, kaitu caranya. Nah, itu kada sah. Inggih, kada sah sebab tayamum itu harus tayamum debu tanah, bukan debu kursi. Lain debu kursi itu, lain debu tanah. Nah, jadi han banyak lo sidin tahu bisa bahaji, jadi kawa mengisahkan, ulun kada kawa. Nah, jadi sembahyangnya di pesawat itu cukup sembahyang menghormati waktu aja. Nah, kada boleh ya kalo lah. Debu nang di kaca, debu nang di apa, di pesawat, nang di kursi-kursi ngitu kada boleh ngitu. Kada sah itu dipakai sagan tayamum. Jadi sembahyang itu menghormati waktu aja. Ada jua kisah lah, kisah lucu nih. Nang urang beumroh kan, urang handak beumroh kan handak bebagus diri nih. Jadi sampai di pesawat abut sekalinya Pak RT. Anu, belajar di Musala Fathul Wahab kada suah jua, ih, handak beumroh aja pang langsung, ih. Anu, sampai di situ abut, anu ja, kayapalah sembahyang ini ja, ih, beudu kada kawa ja, anu, apa nih, tayamum kada kawa, kaini kayapa ja. Lalu kawan nang di higa menyahuti, mu nyawa ni abut banar ja, bararanai pang ja, di kampung jua nyawa ni kada tapi penyambahyang jua ja, di sini kisah abut ja. Maka kada boleh kaitu lah, mahapak urang itu ngarannya, ih. Kada tahu ai inya imbah beumroh tadi ya kalo timbul sembahyang, nah, kada tahu kita. Nah, kada boleh kaitu. Ii, dihapak kawan. Urang dipadahi sembahyang menghormati waktu, kada boleh dihapak, kada tahu ai inya imbah umroh ngitu timbul betaubat kah? Besalajur sembahyang lima waktu ya kalo. Nah, dihapak kawan macam-macam lah. Nah, banyak kisah nih lah hari ini lah, minta maaf ya nah. Ini banyak contoh-contohnya nah. Kemudian yang kedua apa aja tuh? Nang kedua, tawaf. Nah, jadi tawaf itu wajib jua baudu, kada boleh kada baudu tawaf. Nah, cuma kena anu perbedaan antara sembahyang lawan tawaf tuh ada perbedaannya. Perbedaannya tuh lah, kalaunya sembahyang batal kita kalau lah, batal, maka wajib maulanginya dari awal. Sembahyang juhur misalnya pian ya kalo, maka tahiyat akhir sudah, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, tut, kita kantut. Maka wajib maulangi dari awal. Tapi kalau tawaf itu cukup manyambungi haja lagi. Ingkas mana putarannya kita tiga sudah. Jadi putaran nang keempat aja pulang menyambung. Nah, itu bedanya sembahyang lawan tawaf. Cuma persamaannya wajib sama-sama baudu. Jelas kah? Nah. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "At-tawafu bimanzilati sholati, illa anna Allah ta'ala qad ahalla fihi nutqa, faman nataqa fala yantiq illa bi khairin." Ujar Nabi, bermula tawaf itu sama menempati sembahyang. Nang kayapa kita sembahyang, artinya sama jua kaya kita jua baudu wajib. Tetapi bahwasanya Allah telah menghalalkan di dalam tawaf itu berkata-kata. Nah, boleh aja sakalinya. Tawaf itu kita bepender boleh aja, kada jadi masalah. Sambil makan kurma kah, kada jadi masalah tawaf tadi. Sambil makan kacang garuda kah, kada apa-apa. Sambil makan kismis, tawaf tuh kada apa-apa. Bepander kalau sembahyang kada boleh bapa. Nah, itu bedanya pulang. Cuma nang wahini nang jadi masalah, jar guru, tawaf itu, nah, musim HP, nah, beselfie. Nah, hatan tawaf beselfie itu nang bahayanya awak ini taputar. Nah, lalu kada sah kena tawafnya taputar. Nah, ini hati-hati banar, mantang rupa bungas no, jar iya rasa tenang no. Ii bungas rupa pang lalu handak beselfie aja lalu tarus. Ii. Nah, jadi hati-hati tuh lah tawaf, jangan beselfie, kena taputar awak. Nah, itu urang nang wahini lah musim HP ini pang, itu pang. Jadi boleh aja bapender, kada jadi masalah, tapi jangan beselfie. Maka barang siapa berkata-kata di dalam tawafnya, maka janganlah ia berkata-kata melainkan dengan perkataan kebajikan jua. Jadi ujar Nabi, amun handak bapandir jua di dalam tawaf itu, tawaf itu bapandir nang bagus-bagus jua, kada boleh jua kena kita tawaf menyambati urang lah, napakah ya kalau urang nang pina aneh-aneh disambati, kada boleh jua tawaf tadi. Walaupun tawaf tadi boleh aja bapandir, boleh aja berkata-kata, cuma dengan perkataan nang bagus. Nah, itulah. Kemudian nang ketiga, nah, parak anu dah lah, sadang aja dulu nah. Part duanya kena ada aja pulang ya kalo. Jadi nang pertama haram bagi urang nang berhadas kecil, bagi urang nang apa kada baudu tadi sembahyang wajib haram kada baudu. Sembahyang sunat haram kada baudu ya kalo. Imbah itu pulang sembahyang sunat, sembahyang wajib, sembahyang jenazah haram jua hukumnya, kada bulih jua kaitu nah. Sembahyang jenazah kalau bisa disaratakan baudu jua. Kemudian lagi tawaf, nah disuruh kita baudu jua. Cuma ada pang nang mamadahakan bahwasanya sembahyang jenazah itu boleh haja. Tetapi kita kada maumpati Ibnu Umar. Ibnu Umar tu siapa? Harat banar kalo lah. Nah, Ibnu Umar aja mensyaratkan bahwasanya apabila sembahyang jenazah itu baudu. Itu Ibnu Umar, kelas siapa Ibnu Umar ni? Sahabat lah. Oh, kada gagampangan lah. Anak Sayyidina Umar lah. Nah, sedangkan Ibnu Umar aja menyuruh sembahyang jenazah ini harus baudu. Datu Kalampayan pang mensaratakan jua apabila sembahyang jenazah harus baudu jua. Tapi apabila ada nang lain nang membolehkan, kita kada umpat. Ulun sendiri bila sembahyang jenazah pasti baudu ulun. Lebih aman ya kah, lebih aman. Wallahu a'lam bissawab. Ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ijbur ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.